Béni soit son nom, Alléluia.
Jacob chez un peuple étranger. Judas fut pour Dieu un sanctuaire, Israël devant son domaine. La mer voit et s'enfuit, le Jourdain retourne en arrière. Comme des béliers bondissent les montagnes, et les collines comme des agneaux. Vas-tu, mer, à t'enfuir? Retourner en arrière. Montagne, pourquoi bondir comme des béliers, collines comme des agneaux? Tremble terre devant le maître, devant la face du Dieu de Jacob, lui qui change le rocher en source et la pierre en fontaine. À son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Venez, voyez l'endroit où l'on avait déposé le corps du Seigneur. Allez. De la première épître de Pierre. Le Christ est mort pour les péchés
une fois pour toutes. Lui le juste, il est mort pour les coupables afin de nous introduire devant Dieu. Dans sa chair, il a été mis à mort. Dans l'esprit, il a été rendu à la vie. Il est monté au ciel, au-dessus des anges et de toutes les puissances invisibles, à la droite de Dieu. Voyez mes mains et mes pieds, c'est bien moi. Alléluia. Seigneur Jésus, tu es mort et ressuscité pour le salut de tous les hommes. Souviens-toi de chacun. Toi, le médecin des âmes et des corps, relève et fortifie les malades. Visite-nous, Seigneur ressuscité. Secours des opprimés, soutiens ceux que frappe l'injustice ou l'échec. Visite-nous, Seigneur ressuscité.
frère de l'homme seul et misérable, réconforte celui qui souffre l'épreuve et le deuil. Visite-nous, Seigneur ressuscité. Par ta croix, la joie est entrée dans le monde. Accorde à nos défunts la plénitude de cette joie. Visite-nous, Seigneur ressuscité. Notre Père, prions le Seigneur. Dieu qui a uni tant de peuples divers dans la même confession de ton nom, accorde à tous les baptisés d'avoir au cœur la même foi et dans la vie le même amour. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, lui qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur soit avec vous. Que le Dieu de toute grâce, qui vous a appelé à sa gloire éternelle dans le Christ Jésus, vous rétablisse lui-même et vous affermisse. Qu'il vous fortifie et vous rende inébranlable. À lui la gloire et la puissance pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur. Regina Celi.